IPFT long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. Bibhinno party ni yakarwi phainai chini banner rom phainai rok khabai khubai. IPFT. Long live. IPFT. Long. Tini 4 tarik January 2026, chini 2026 ni tini prothom chini ei division o. Aboni pore next chwng Hangrai ni pore no chwng teisa program khainai. Tini teibo program kotor thangna tongmani, bibhinno jaga kam khai tongma bai sokphailiya. Aboni bagwi tini o jaga o pas family, 15 voter chini IPFT banner romkha, borokno belai khe chini IPFT pokho theke, Central Committee pokho theke borokno hambai tei chwng khabai khubai borokno chwng yachagwi naharkha. Bwskango chini Tipraland ni je choba, o chobano chini NC sir ni, sorgiyo NC sir ni je samung paiyano chwng painani bagwi sara Tripura rajyono tei se chini IPFT se Tipraland no hamjagwi dol dol phai tongo. Norok jotono semani jara media khainai rok miya bo Kanchanpur o kwbangma bibhinno dol yakarwi phai tongo. Omo hai kheno chini sara Tripura rajyo omo hai kheno tabuk IPFT teisa phirogwi samung khaina bagwi phirok tongo. Pas family, 15 voter.